Apel podobo na ogled postavi. Ker bolj resnico ljubi, kakor hvalo, zad skrit vse prek posluša, kaj zijalo neumno, kaj umetni od nje pravi. Pred njo skopiti čevljarček se ustavi. Ker ogleduje smolec obuvalo, Jermenov meni, da ima premalo. Kar on očita, ko je Apel popravi. Ko pride drugi dan spet mož kopitni, namest da bi šel del po svoji poti, ker čevlji so pogodi, meč se loti. Zavrne ga obraznik imenitni in tebe z njim, kdor napčen si očitar, rekoč, le čevlje sodi naj kopitar.